Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Borpung lapen langlok so kacheleng atowar kahe noajok inglong asotum kisungna. Lakha kripli korkanthi constituency ke parlo langlok so lapen borpung kacheleng atowar kahe noajok kedam kewang inglong asotum kisung ke phona. Kedam dang 2020 aningkan pen pining 2022 aningkan pleng et anta mesen pen bang so atowar joy ke pen inglong arata tumaphan awi pinlang. Non PM mati India Prime Minister kibang ahut kelang lunji buanta ko adni kisungna. Gari motor kedam punji kali mulit kaci thatun armuan thumsi gari motor anda chainong aripen kesan ki wungloksi aningkan ningkan kapang thangdunang. La henloma karbiang long kaching thur. Lapen bangso atowar majok le contractor claim pusidami bangso atowar mati kalvar mesen pen nang selam jia phansi joning report pedo. Lapen inglong aswatum kisung nang mathapon pen kedam kebang joy ke jia phan dolong lapen towar tami mesen pen nang piwek nang pupusi inglong arata tumpen kachoning report pado. Jong si towar lapen dolong nang pipe pulo tangte non ki wangji MSC election ke nang cherap don thek thelo pusi inglong arata tumpen ningje pon rinti. APHLC korkanthi aruatum committee executive amai kepadupon. Jangmiponi phaing kora nerkep arni tekelangjon ahawar along APHLC korkanthi constituency committee ahin pen chepatir piponsi executive amai kepadupon. Bangso amai APHLC korkanthi constituency committee mephu gongat kiling pensi mai chepahem phupon. Bangso amai kepadupon lake non ke wangji Karbianglong Autonomous Council MSC kilik aphar manalong APS along pentami mesen lapen ongnung avot pen kachepahai pon thekji aphansi chethanpon. Lapente BJP atum aphong ilitum karbi mate inglong asophan nangka chong thoyalong ludunver nangnilu. India Prime Minister Narendra Modi wangwek hemprek alam kelet kelata ningjete kang kepin. Lasi karbi anglong pen BJP aphan paremvek nang poputa mayalong chethanpon. Lasi non kewangji MSC kilik alongke korkanthi constituency penke APHLC atumsi highwek poputa RD doklong pen chethanpon. Bangso amai long APHLC Central Committee ake hai sarkiri rong pharche tong donsi ing samjen pen bangso amai pachun pon. Kanthi Mahamaya manke nang litum ke dake highway ko mona tengku ke haji na tuzi paprang ban dong. Akan litum Central Committee tum ta nona bangke la da Kanthi Mahamaya ke bang oja to bang nang litum matha nang litum nang bidari ke bang oja da ke bangke dake nang litum claim unno akan nang litum paprang bom lo tong thek bosing tum anbang oja cho tuma sarta noni tuma sar jai ka thata nani tum hala mobile long ani bana theglong ji kedam nai non chin phong amri kapan ni lita amreng lok situ ajiri kindeng nathu kapan ke ani si hara bithung lo tuliram long hang ami thang homusti gunda ki ongnai ding lo ada tum han mai lok si batai crazy nang pridun alu ani si ta sarti marmon hor parjun pame si nange toy dun aju seta hala dak mai le to amuri to bang du thu o ma thedi aman uni de mancholo Kumane BJP ingtang rak vei akabangta ni talapan si jok boleh po mo nang si jok boleh po. La sila suarlo tumta unte code of conduct election aprang abangke suli bomut si tang vek nang po. Ben labang so register bang chibi viet nang po. Lalu petang nili pencenglok, sisi long pencenglok, PS long pencenglok. Ki claim atu mabangke joy ke po mo. Hilang. Ini tu government ke ning ik nang ne ik nang ne BJP kon talang ko nang sita ne halakar video masalam ti son si suta jok sinang limiting dun no patang te nang patang te pu lagi misalo hem solo armedoi lo job card lo lake APHLC le wang ta than ne ASDC le pato chewang thio than ne Congress le chewang thu ta ha tum ha than ne Nasi dito APHLC ke non korkanthi bang ke nili assessment ateng pen chilang da mateng ke itu Karbianglong Autonomous Council FAO Klembang Phu Herbert Kro Inot Asarmar Ningkan Ingkoi Rathok Anim Sopia Phan Kether ke ha pen Ningkan Nerkep an Kedora Pualam ki Keklang Herbert Kro ke Karbianglong Autonomous Council along FAO lu Herbert Kro ke Inot Apiso aso ke dotang abang phu Lapuson abang phu si Inot Arta Ingkoi Rathok Anim Sopia Phan nang en pupua men pen jingki si Ningkan Nerkep an apor padam lu Sita menon apor nang kele anki labang sonim Sopia Phan en elu pualam kiklang. Lapuson ahut anim Sopia bang ahok pet akang sai long ji mene pura ahemalong perangke amai pedopon.
anim sopi pen nang ka che than pona tengki 2014 pensi chingkilo Herbert Croabang helipen ke ther ke ha pensi kaching kibor ialam sitami anim sopi pen che than pon Api anabang ke sai jok jepen Herbert Crow phan dokoklo Herbert Crow ne hema sorlo mati ni pinan lo athe nitum nogawalong kotmeres tam etlo puta anim sopi pen che than pon Lapen osomar sitami kachopathe aphong lo sitami Herbert Croabang si dowai wan po nang pa chulok lok si nang kiwi Non ta ko chiklo jon thomra ebeng anlo oso kachopathe puta anim sopi pen pherang ke amaya long ningje pon Sitame nonapor anabangke niphan nang en elo pusi Herbert Crow abangke ningjepon. Laso joini thana long sitame Herbert Crow amen pen lam hoi sitame pidam nang kok luputa anim sopi pen chethan pon. Halapu anim sopi apunu pen sitame labangso Herbert Crow phan ingsai vek nangji a hok pen akang sai kelong jia phan karbiang long arlo solang do arata phan lapen karbiang long autonomous council along kethe kiding atuma phan jasemet karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan sitame joining report pado. Anparta mo aprang ke bang japora hujong si anim sopia bang pine ki sung katora dokok pulotang de Herbert Crosi adai che en nangji puta anim sopia punupen ningjepon Ang lisi nilipan pini medicine ng pediatensi ng paklubo titilola bang thom mangke angke nona bang ta chiklo jon thom rai benglo su chupat heta report ke lahin lo ho labang doctor report lo labang ke ultrasound report lo angke press meet ki hangnam ko gathi ke lahin lo council ingut aphau Herbert Crow amen alang bikin di cholo ningkan ner teblo kacing kita angbong alang lini lihem bang po hilipen ang ther nang hapo na pensi relation do bo ilu po ni pan hanti nang bibe na ther nang kihapen lok siya lang ni pan physical relation do pen non usunang hikok pen apia lang ni pan ang ilu po bang kechok chilo alang pan FIR PL lo police to arrest big nang po la swalam aku thak la FIR TT bet aku thak ini la so kaningje ke hawlo la lang ni nili ka sopi lo se lang ni phan ge ma joga cherap do nang ve lang ni jangreng lo apia pota ve lo hala bongta also apumeu ede take thang ta kam to no la se ni tu ni apunungin na me tuniri lo alang ni la council phau Herbert Crow phan ke alang tu la council la staff tu men dame alang phan akpa sun bek ningi la pen angke usu do kope na kia lang nang ilu bikin kita ning oile nilin patumi di kalom si alang pan FIR det lo nang kok lo alang en ilu pona usi FIR alu bangke maybe long do lo lahin lo FIR alu bangke plus la so aprang alang pen nogam high court lo maybe tum coordinate tam lo ni la so court alu study hun dekin pensi suhi bang hari hun der lo nona bang Karbi Anglong District Longdet Aphimate Ningkan Frok Sikep Sose Abari Marong Baida Pu Arong Along Non Anta Towar Lapen School Ahem Mesen Avelang Nijang Karbi Anglong Lakha Sirkep Amreng Constituency Arlosi Bangso Arong Do Bangso Arong Arta Ningkan Frok Sikep Soselo Bonta Hadak Non Pu Arni Anta Kachin Thoramo Keleji Ke Aphialam Lo Towar Anta Mesen Avelang Bangso towar kavitet ajok Varsai mate ningka che theathai kave ajok rong arat thor paksi towar chihot ponlo lason thak si kethe dung akisung lokacharli ahina natalo baida arong along 1952 pen keseng baida LP school pu ehum ke kimchoklo bonda bangso school along loke than mema hengnoma pu Karbi Anglong autonomous council pen kahumri ke aphialam lo than banganta ami thanga sai cheklem kle anpin Bangso school than bang ar nibang loke than nangji adim ningka nisipen bata isi hinisi school ahem nangchi humri pruititi pusi hadak arong arata tumpen pachini pon La penon kaching thora poralong
Bangko an makilong lasona teng aja kong kache pachini jiaphan KSA mate Karbi Locharli asong pen patir piponsi baida arong along cherok tok amai biponlu Bangso cherok tok amai along KSA President Samson Teron KSA member Rensing Rongphar Sarthe Ronghang lapen branch committee KSA Songja piatung chetong dun Hamren pen arsong Ronghang Karbi Anglong News ini Karbi Locharli asong Atu mahin pen, kutia patri, ladak cerok tak ramai, kibinan kok mak, labang solan kenal tung kadu kata cini pemila. Karbi Locharli asong atum patir pi ponse pini jase metpet, baida ahawaralong cerok tak ramai padopon lo la ami alang roya pamalong. Jase metpet pini Karbi Locharli asong atum mahin pendak laso cerok tak ramai kibinan kok alam thela helo. Ajak ding klui pen Karbi Anglong Autonomous Council ha sengdet pen labangso aha warlong pinian setame ason kaching thuramu kelong dun dede la so putha rada tum kachini so ke kom det aposil apson cheman de lo punil tum chini si Karbi Locharli asong hin pen ni tum da ke isi chirok to mai nang bilo pinil dang lang dam lo pulotang te school le punon towar le punon me le punon lang le punon hajar son tala da rada tum ke long dun la puwe school ka vedet pokali isi do lapen labang so school ke ban thupik lo ha ningkan pharu ke sir kebra ningkan phokebra hinia ningkan la so kiki ma school bang pining ana bang e lang dam lo pulotang te labang so school bang akang tu yang deng higher secondary anda ke par thunang po ba college ason ta ke du thunang po langdam lo pulotang te hokpet ke seta pini bangla so school bang ke kaching thur gali ka parlin kaching thur bang si bang rong lo pini LP school long class 6 an do nai pu seta me pini bang ke daga bang ke class 2 an vet sinon bang nang chisun thutuk lo 1952 aning kan ka establish a school non bang ke class 2 an vet si do thuchor lo la sonak thaksi pini towar le punon batai a party kapre ka party tum council nanga chari bang lo seta me pinian seta me labang so baida ahawara rara tum phana make towar no anta ki kimpi peda da jok Karbi Anglong Autonomous Council tum phan batai ka chuningri seta me alang li tum pen towar ki hut pipe towar ki kimpi pe jok rong isi alang li tum chi rung det si towar bang ke non bang ke chikim lo laseta me labang so towar bang ke lage JCB pen pahut frui pasur frui towar penak posil ke towar bela beceng hut ba barikha chala hut bangke kedam kahila kachelat sung pik lasi pinia bangke ladak jasemet pet ason la so kapelong dun dedet kapelong dun jia phan ame kape prang ason si Karbi Locharli asong tumahin pendak isi awareness mate kachirok to kamay nang bilo labe ning che thelo pin dagarada tum samene tum long alang li tum kisung ke boy ki dugalam nang che thandun pemelo labe nele tum samela bang solama bang nang li tum media tum pen pachini gang tung ke lahelo Karbi Anglong Autonomous Council tum madua party le chari setame Karbi arada tum ke ongdung ke doadim baida long Karbi population det ke doadim council ke Karbi Anglong Autonomous Council ke inglong so phan Karbi arada phan sikera IP sia ahem tun penak posenang litum pen prabjin pen lalang litum kenang jia son an ke Karbi Anglong Autonomous Council tum pen papleng Loring Thepia long PM Narendra Modi ke wang along Karbi akar I hektik ason hemprek alam pinpur pedet ajok duar amla APH Chelsea atum ning kang samse pen airset prungset kacheso West Karbi Anglong tengkera langsoni phaing kora nerkep arni duar amla APH Chelsea atum lijang habe ingti pen chebater piponsi Loring Thepia long BJP amiting aputha ning kang samse pen airset prungset chesongpon Ate Karbi arat akar I hektik ason hemprek alam pinpur pedet ajok sai jogji chesong nang koklu pinpur dame kedam tang 2009 aningkan phelang pialong ta BJP asong pen LK Advani 2014 aningkan bokolia along Rajnath Singh lapen 2021 aningkan den arong along Amit Shah atum Karbi aphar loka chojor anda kalilang non pinita PM Narendra Modi wangplot anda hemprek alam kapinpur ji kalisi alam alum anda chethan the Laswa joksi duar amla APH Chelsea atum ningkipung pen kachesong ajai mek deng ponang koklu Lijang habe ingtipen kaning je pona teng pulo tangti kache tongdun amaelong so Karbi arat do anaphan BJP asong atum aphong apharlo kacho jorlo lapen ke pinipen ke thek daklo BJP atum ke hemprek man thek thelu lapen ke arikachi runglo puta ningje pon
lapen ke CM Dr. Tuliram Ronghang ke Soramu Karbi akar I hemprek van thek thelo apot pini pen ke arpu pen che ora rat atheng no hemprek van thek thelo pu che kubir no puta jongpor lapen thu alang li non het jong khea pharman kache song receive ke ot asong atum ari kachi rung do an aham phanga phanta ke chok che akrong ki dun de pen ke mesen atowar lapen khea phan kache song anatle than ponon puta receive ke ot asong atuma phan choning report Vothat lang sopen arsong rongphar Karbianglong News. Pini dak mili tum kachisong ningdu ke cepaklang asayang ding nang koklo milu tum pini dak duaram la constituency APHLC Racharia Committee APHLC duaram la pen sini tum labang sopat tilpi ponlo kachisong nang kok athepi ke lahen lo BJP asong tum pini arni anke hemprek ban thek thelo mate hemprek nitum nang palong piun elo bu ari chirung telo pini anke Athema non het jong ili tum ninga che thenai India Prime Minister ake hai Narendra Modi dak luring thepi along tasila dak kiwang ke alangli Karbianglong arat akimang mare Karbianglong arat kang chir nai ke alangli akke ngarum se chibiko alangli ang hopen itheta pabarbe pachonche lapen pudame ladak ili tum ninga che teklong ake hai CM Tuliram Rong hangta arni wang ade ang chunlong ke wang vera hempek ke pini arni ke langli ade ang chunlong ke avider lo lapen ang hubenta hempek bolamang ke pachondun haider lo athema BJP asong la ke hempek ke pipe bu chini lor lo lapen hempek alam se alang ke nengje dun lo bolodang ke alang li phan kupine alang li CM ar pubenta han pet ta hai laka phere pense alang li nengje dun haider lo pini amelong jasemet pet labangso amelong penang an inglong arat citu dun lo ilidum heklong lo kopia thesi lapon arat lapon armu ka citu dun lo ake hai Prime Minister ke wanglong lake isivet at happy ge lahen lo hemprek a joine se lapuan arat armu hodak ka citu dun seta pini arni bangke lapuan inglong arat ka citu along utame alang litum BJP asong hemprek ilitum akar it hektik akang cir hektik ke lake nang pithek thelo pura alam ade ang chunta ningje yade lapen ake hai Prime Minister ta pima rek tinte lapen hemprek alam ke ningje masi ningje je akola pudame BJP asong men ke lake hemprek ban thek thelo lapen nang pithek thelo pu ari ge chirung lo pini pen ge lase Karbianglong arar bang ke litum latum phan ingsa emilo chini milo BJP asong ahin pen Karbianglong arapan ko anse nang chak chinang lang alang itum hai kamana tum Delhi pen dak bang set ladak bang lo kecheng sit helang pialong LK Advani alang lidak ningje tekang lo non apoi BJP banang pahai lo blotang ke nang litum akar it hektik 244A hemprek ke nang pidet po halat ali tum BJP phan pahai dun lo lapen ili tum hemprek long le de lo lapen adun thu Rajnath Singh bang lo volong koma jielong halat tala sondak thaksi ili tum phan hemprek nang pipo poli tum banang chak long lo sedai ili tum